Nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, mualte sanga a lianzaw thupha in pa hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah pate ni tawh kisai ka thugen cilna zong hi mah in ah, zong gen siam khol kei ning in ah, pa hihna tawh hong ding zong hi khol kei ning in ah, Pasian nasem khat le tavuan nei khat hihna tawh tuni-in ah pate ni ah hong hanciam in ah keimah hong kithawi hi ing cih tua hong gen nuam ing. Lai Siangtho sungah pa cih kammal pen, Das Bible ah bang gen hiam cih leh, pa cih kammal pen 1300 val om hi ci. Nu cih tawh kisai in ah 300 val om hi ci. Pate ni a kibawl zawh leitung hun saupi paipai in ah i leitung bang teek phial ta leh, pate ni a kibawl zawh kum 115 hi pan hi. Tua phata hi. Minam le beh le phung pen koi pan hong kisim hiam cih leh, pate tung pan hong kisim hi. Tua ahih manin ah pa i cih pen thu neu het lo, thu lian mahmah in ah, pa dinmun taktak a din nading zong a thu baih tuan peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah pate bangzah in thupi a, pate bangzah in manpha hiam cih pen i kam in zong cin kenteh, i lungsim in zong gen gel thei kenteh. Ahi zongin ah Lai Siangtho tungtawn le i phawk dandan in ah tawpkhat lungngai khawm leng ut ing. A masa in ah Topa kammal mun nih sim ni. Johan a lian masa a lian 3 a neu 1. Johan masa a lian 3 a neu 1. Eite in Pasian tate cihna i ngah nadingin Pa in eite tungah bangzah itna hong pia a hiam ci-in ngaihsut un. Eite in tate taktak i hi hi. Piancil a lian 49 a neu 26. Na pa thuphate pen tawntung mual liante thupha, tawntung mual neute sangin vang lianzaw hi. I simkhiat a kammal Topa na i tan ciat a dingin a thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah khatna ah thu nih lian hong gen ning in ah, a yang tamsuk diam thei khangin maw, sausak sam kei ning. Khatna ah pa nih om in ah, vantung pa le leitung pa ci-in ah nam nih om hi. Khatna ah vantung pa i cih pen bang hiam cih leh, vanpi le leipi bawl in ah, mihingte zong hong bawl in ah, tua hong bawlsa mihing khempeuh i hong kipatkhiatna, ama lim le mel sun a mihing hong bawlpa, tua pa, vantung pa pen, i Pasian pen nambat khat i tawntung pa hi. Amen. Tua ahih man Malakhi a lian 2 a neu 10 ah, eite khempeuh in eite hong piangsak Pasian ahi Pa khat bek nei hi lo i hi hiam? Tua hi napi-in bang hangin eite khat le khat tungah citak loin i pu i pate tawh a bawl Pasian thuciamna palsat i hi hiam ci hi. Eite hong piangsak Pasian khat bek om a, eite khempeuh ading Pa khat bek vantungah om hi lo ahi hiam? Bang hang tua i Pa tawh i pu i pate thuciamna en palsat i hi hiam ci hi. Tua ahih manin ah Pasian pen ei ading nambat khat i Pa taktak, i Pa taktak hi, ute naute. Aramaic kam in ah pa cih pen Abba ci uh a, amau a piangsak, a suakkhiasak pa bek mah pa ci uh hi. Tua man Galati a lian 4 a neu 6 ah, note in tate na suak hi, note in tate na suah uh ahih ciangin Abba Pa cisakin Tapa Jesu Kha Siangtho eite lungsim sungah Pasian hong sawl hi ci hi. Amen. Tua ciang Pasian pen Kha Siangtho mahmah in Pa hong cisak, Abba ka Pa hong cisak hi ci hi. Tua pen gupkhiatna hi, khamuanna zong hi. Tua khit teh Pasian innkuan sungah lungdamna le ta hihna dinmun zong hi. Tua ahih manin ah Pasian pen Kha Siangtho in ah Topa bek hi lo, Pasian bek hi lo, tawntung Pa cih bek hi lo in ah, a nai mahmah in ah Pa hong cisak ngeu ahi hi. Amen. Tua pen Pasian pen Pa a, a neite hi hang, tua pen a kip penpen, a kho penpen, a muanhuai penpen hi, ute naute. Tua man tua i Pa in ah inn lam kei le inn lamte inn lam a mawkna, i pa in khuapi cing hu kei le khuapi cingte cinna a mawkna ci. Tua ahih man tua i pa, Pa Pasian bangzah in hong it hiam cih leh, Johan masa lian 3 a neu 1, eite in Pasian tate cihna i ngah, Pa in bangzah takin eite tungah itna hong lak hiam ci. Tua ciang Topa Jesu in, no leitungah a gilo mihing tate nangawn in ah, pate in, tate in ah pate tungah moh khomun hong ngen leh suang pia ding kuam, ngasa ngen leh gul pia ding kuam. Om liang sam lo hi uh teh, na gitloh mahmah tua bang om lo hi uh teh. Tua leh vantunga om a dik, a migi, a siangtho na Pa un a ngen mite Kha Siangtho hong pia zaw lai ding hi ci. Na kisapnate uh vantung pan na hoih hong pia zaw ding hi ci. Tua ahih manin ah Pasian pen bangzah dong hong it hiam cih leh, ngaihsun, eite in tate taktak i hi hi ci. Lai Siangtho sungah zawlta omin silata zong om hi. Abraham in Sarah tawh a neihta le Hagar tawh a neihta kibang lo hi. Eite pen olive kung pan a kizom hi loin ci ei ve, Lai Siangtho sungah Topa lenggui pan a kizomte hi hang ci. Tua man eite pen Lai Siangtho in bang ci, ta mawkmawk hi lo, silata zong hi lo, zawlta zong hi lo, ta mawkmawk hi lo, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Pasian in hong it lua mahmah ahih manin ta taktak ci ei ve. Amen. Ama ta taktak Topa in hong suaksak. Tua ahih man Johan a lian 1 a neu 12, amah Jesu sanga a min a umte khempeuh Pasian tate a suah theihna thu pia hi ci. Pasian tate hong suaksak ahi ve. Tua pen Pasian innkuan suah va lutna, Pasian innkuan suahna ahi ve. Innkuan matpung ten lo a, eng thong su sa yen nei hi viang maw? A suak masasa kibehlap in ah, a kibehlap nai lo bang om le i lungnuam lo dep in mete. Innkuan a pa, nu, ta, a u, ua kigual suk ta pen innkuan sa yen hi. Nidang pen inn lim kawm tung khong kisuangsak in ah, lot ngah phial banga om ahi ve. Pawlkhat bangin ah, naupangte bangzah pha ia ci, na khawl deuh kizing sim zen in ah, a kimangngilh banga om liang maw? Innkuan sungah, innkuan ah pa om, zi om, ta om, tua dan ah i om suk diudeu mah banga, Pasian innkuan sungah i lut nadingin ah Jesu Honpa le Topa in sanga a min a umte Pasian ta suak ci hi. Amen. Tua Pasian ta a suakte pen bang ci hiam cih leh, ta taktak, ta taktak, Khazih tawh gamluah taktak na hi uh hi ci hi. Amen. Tua pen a lungdam huai penpen, a angtan huai penpen hi, ute naute. Tua ahih manin Isaiah 49 a neu 15-na, Topa in ama sung pana a suak tapa a hehpih loh ding zah nupi khat in ama nuai a teep naungek mangngilh thei ding ahi hiam? Hihte nangawn mangngilh kha thei ding a, ahi zongin keimah note cikmah in kong mangngilh kei ding, Topa in ci hi ve. Amen. Tua mah i Pa Pasian in koi mun koi mun a om in, koi mun koi san a tung ta leng cikmah a hong mangngilh lo. Nu le paten tate mangngilh cih bang om ngei lo ahi ve maw? Om phial mah ta leh zong Topa in cikmah note kong mangngilh kei ding ci hi. Late 27 tang 10-na ah, ka nu le ka pa in hong nusiat hang Topa in hong kem ding hi ci hi ve. Amen. Tua ahih man Pa pen, i vantung Pa pen kician mahmah, bit mahmah hi ci-in ah tuni-in gen nuam ing. Kei zong tagah khat hi ing, zong tagah baih hi ing. Daipam dainawl pana khangkhia ka hih manin ah, tagah in ah nuntak haksa mahmah hi. Ahi zong Pasian in hong hehpih in ah, 88 ka pianthak takteh Pa khat nei in ah, vantung Pa khat nei in ah, vantunga Pa pen Pa aw ci-a Kha Siangtho in hong hilh a, kamtuam pau sung pan hong sapsak zawh tun kum 37 pha ta ahi ve. Tua in ka kha hong muangsak in, ka lampi hong honsak in, hong zawngkhalsak loin, Topa in ah tua ciang nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding hong guan. Zi le ta a nei ciang ding Topa in hong tun hi. Tua pen ei pil kei siam man hi peuhmah lo, hoih man phat man hi peuhmah lo in ah, vantung Pa hoih lua ci-a ama hong tonpih man hi ahi ve. Amen. Tua ahih manin ute naute, i vantung Pa pen hoih lua mahmah, a man cikmah in hong mangngilh ngei lo Topa hi. I ihmut sung nangawn mitphe lo a hong vil Topa hi. I sapna khempeuh a nei Topa hi a, hong sik Topa zong hi. Amen. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tua i vantung Pa pen naupangte in leitung pate a muan dan a muang ding, um ding ci ahi ve. Tua ahih manin khat veng gen leng, ka phawk lak khat. Papi khat in ah a veng naupang nih, naupang no nih in veranda tungah kahto in, ama nuai-ah tuaksuk. Bawite, no hih kei a nuai va paisuk ding, no hih pan hong lengkhiasuk ding. Tua khit teh ken hong tawi ding. Nong lensuk lian uh teh ken hong tawi ding. Hong lengsuk masasa ken hong tawi ding, tua teh ka tawi masaksak moh hong pia ding ci ahi ve. Tua leh a naupangte a tungah, a veranda tung om sung, ama nuai-ah tuaksuk. Khat, nih, thum ka cih teng leng vo ci. Tua leh khat, nih, thum a cih leh khat thakhat a lengsuk vingveng. Aman man lian, moh khat pia. Tua teh khat om lai a ciangah, khat, nih, thum hong leng o a cih leh tua pen leng lo. Veranda kileh malmal ci ahi ve. Hong leng ve hiam, moh hong pia ding, en o bangmah ci lo ding, na lawm zong ken hiah tawi ziau bangmah ci lo. Aman tun moh ngah. Nang zong hong leng o, khat, nih, thum ci ta leh leng tuan lo. Kileh malmal, a lu pei kei. Bang na na hi hiam cih leh, tua a lengsuk pen ama ta hi in ah, a leng ngam lo pa pen a vengpa ta ci ahi ve. Tua ciang a tapa in ah, lengsuk leng ka pa in hong kiatsuah kei teh ci-a aman muang ahi. Ahi hang a vengpa ta in ah, amah pen ka pa taktak hi lo ahi teh, um pha keng, muang pha keng cih khat a lungsim ah om hi dei ve maw. Pa, tate in ah pate a muan bangin ah, naupang mah in upna tawh pa muang ding ci ahi ve. Amen. Khat vei pa ta khat lo giak khawm ci. Lo giak uh in ah, nitak khuamui khit, khuamial khit ciangah lo nawl ah sahang hawk ci. A hawk leh a pa pen lau lua, ling kelhkelh, dawi pah khikhe ci ahi ve. Tu leh dente a tapa in ah, pa, tua hawk damdam bang ei a, tua ging bang ei a ci. A pa in nak dawn ngam lo, sahang ahi ve ci. Ui, sahang maw pa. Ui, tua sahang tawh kilai lecin hong mu nuam tak ing ei ci. Lawmpa lau lua kisa, dawi khikhe pen. Kilai lecin hong mu nuam tak ing ci. Tate in pate a muan dan tua dan ahi ve. Bangmah nei ta kei leng, sai khuasung khawng vang a deih peuhpeuh kawk pong uh in mate, pa hi deih ci. Lei ve nang a kici nuam ahi ve mah. Tate in pate pen kimuang pong, a hau pen ding khawng kisa, nang pa sang neu lai bang hi leh, nang pa sang kei pa hat za ci pian nong in mate. I pate hat hiam ci leng hat peuhmah lo, gilsan dia lupna tungah lum dingdeng khawng pen ei muang mahmah maw. Khatvei pak kang zongte, tourist-te pak zong a pai uh leh, ken pang khat ah pak kang khat mu hi ci. Tua leh lo nuam a, yang ken laizang a om ai ci a lo thei lo. A pa mah bawngcing naupang khat mu in ah, naupangpa kiangah, hih tung pan khau tawh tuaksuk inla, hih pak hong lo in sum hong pia ding hi ung a cih leh, naupangpa in aw leh ci. Tua leh a kithawithawi in a dente pak zongte kiang, na khawl pak vo, hong ngak pak un, hua teng khau va zong ning ci. Tai vingveng in hong mang ci. A dente nai khat khit khawng teng tai kik in ah, papi khat hong ton ci. Hong tong in, hong ton in ah tua leh tua a khau pen, tua a papipa kawngah kivial in ah, a khut a papi in leh amah khau tung pan a ken a kumsuk. Kumsuk in tua pak lan kahto. Kahto in tua leh pak leite in sum pia, aman sum ngai in ah. Tua leh pak leite in ah, bang hang ko mi hizah li le nga bang om a, hua teng a khat sam tektek sia, hiah khau tawh luaisuk na hiam, i hun bei lua hi. Ko tengin hong len leu a hi thei lua hi ven a cih leh, tua naupang in bang gen hiam cih leh, amah khau mongah ka pa ahih ciangah, tua hangah ken ka pa a lensak ka hi. No bel midang na hih ciangah ken hong lensak ngam lo ci. Khahsuah kha leu ci. Tua ciang khau mong a len pen a pa ahi ve. Tuni in ah ei zong i kha pa Pasian pen, i kha pa tawh kizom ding in ah, a khau mongah i pa om ahih ciang en tua khau len ding hi ve. Amen. Tua ciang i pan tua khau kha lo ding ciang tua tawh ei kizom ding. Khau mong a len i pa ahih manin, tuni in ute naute, i kha pa tuni in ah Vantung i Pa ahih manin i sapna khempeuh i Pa kiangah ko ding. Gen lehang mualsang a lianzaw thupha i Pa hi. Tua ahih manin ah Late laphuakpan bang gen hiam cih leh, keiman mualtung lam ka ento hi. Keimah huhna koi pan hong pai ding hiam ka cih leh, mualtung lam ah na om ken, van le lei a bawl Topa kiang pan keimah huhna hong pai ci hi ve. Amen. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua pen vantung i Pa pen a bit a siangtho vantungah om a, amah in meigongte le tagahte dongah a vil a en Pasian, leitungah thu a khen Pasian hi. Tuni-in ah tua i kha Pa hi. Nihna ah leitung Pa. Piancil a lian 49 a neu 26. Na pa thuphate pen tawntung mual liante thupha, tawntung mual neute sang vanglian zaw hi. Leitungah pa, pa hong itna, ute naute, i leitung pa hong itna. Pate in bangzah dan tate it hiam? Nute ni-in ah nute itna zong tampi tak za hi hang. Pate in ah tate a itzia. Pate ni hong phuankhia nu Sonora Smart Dodd a kici. A pa William Jackson Smith pen America tualgal sungah galkap khat hi. Galven khit ciangin a zi in sihsan lian hi. Tua khit ciangin ah a zi, tua a zi tawh, tua William Smith in ah a zi tawh tapa nga le tanu khat nei hi. A zi in galven khit teh sihsan. Bangzah dongah lunglenhuai khuangaihhuai hiam cih leh, a zi si in a tate neu lai mahmah, ngek lai mahmah hi ci. Si cih nangawn pen a tate thei lo ci. Misi, nusi, pasi cih hong thei nai lo hi ci. Ngeksen mahmah hi ci. A zi si zawh a sawt lo nitak khat in ah Smith pen lungleng khuangai in ah a inn mai-ah veranda tu ngiungeu in ah, a tate zong a pa ii gei-ah a nu a vaksa in a ciah ding ngak kawmin kimawl cilcil in ah om hi ci. Ni hong tum in ah khua hong mui in ah khuamial ding, sanggam melmah khawng kipan ding ahih takteh, a ta a neu pen in ah, nu hong ci hak si e, pa ka nu hong tung hak si e ci. A pa in a dawn nading thei lo in ah cil lumval in ah om hi. Tua leh a tate in ah, nu hong tung hak si e leh, nu nawi duh ta, nu nang ci hak si e leh, nu kong pan dawn ding ci, tate pen a kimawl ta tai zel in ah, tua bang a om in ah, Smith in ah a zi nusiat khit teh a tate a muh tak khitui luangluang hi ci. Tua leh khua hong mial khit a sawt lo, a tano, a taneu pen in ah a nu kankan in ah hong kap thapai ci. A denteh a nu zong dingin ah khuamial lakpi ah taikhia pengphang ci hi. A koi lamah nu om thei tuan lo, a zong ding a paikhia. Tua leh Smith Dodd in zong hi peuhmah ci in ah, khitui mual tuang kawm sa in ah, bawi hiah hong pai o, na pa om ing ei ci in a ta kawi ci. A ta kawi in ah inn sungah khim in ah, tua tawh a ta lupna tungah lumsak. Tua bangin ah Smith Dodd in a zi nusiat khit teh a ta nge, a ta neu nga le a tanu neu khat, hih teng pen nu tavuan le pa tavuan lakhawm in a tate khansuah hi. Tua ahih manin ah a sawt lo khat ciangin ah Jackson Smith in tua bangin ah a nu ii tavuan le a pa tavuan lakhawm a hong hih tawh, a naupangte dong cidam in hong khangto in ah, tua pan tanu khat bek a nei, Smith Dodd a kici. A tanu pen kum 27 a phak ni in ah kikhopna khat a nute in va kikhawm kha hi ci. Nute itna, nute hoihna manphatna kigen ziazia. A lungsim sungah, ka laisai kei, ka nu'n hong nusiat hang, ka pa gina lua mahmah, ka pa'n ko unau bangzah a hong it, hong khual a hong don hiam, hong kem hong fak hi lo hiam, hong khuasuah ka pa hi lo hiam, bang hang nute ni kibawl a, pate ni kibawl lo peuhmah hiam, hih pen om kei lo in ah hong kipia in ah pate ni bawl ding ci-in hong vaihawm in hong kipia in, haksatna khaktanna vai tuamtuam in khaktanna hong kaisak. A tawpna teh US kumpite dong tungto in ah, ta, tua ni tua hun kici kikhak toto, kikhak toto, a tawpna teh aman phu toto, phu toto ahih manin ah, a tawpna tak ciangin ah a nunung penpen in ah pate ni bawl ding President Nixon in gambup zumkhak ni dingin ah hong kipsak hi. Tua panin ah leitung bup pate ni hong kibawl hi. Jude pen kum 96 in ah si hi. Pate ni phawkna ci-in ah ama vaihawmna tawh dandelion kici paak nam khat kizang in ah, tua paak pen leitung a leitham panin ah poto in ah, sang khol lo in ah po in ah, a hiang tua pen mite sik nop ding a, a kisik thei, a kisik nam hi in ah, niam ahih manin ah. A hiang kisik tektek leh tua paak pen tho teitei in ah hing lel hi ci hi. Tua pen pate thuak zawhna limlahna in ah tua paak nam kizang hi ci. Tua ahih manin ah Jackson Smith in ah, Jackson Smith in ah a ta gukte a zi nusiat khit nungah a tate a ta gah ding, a lunglen khuangaih ding ut lo ahih manin ah nu dinmun, pa dinmun la a khansuahna, a tanu in a theih takteh pate ni kibawl loh phamawh hi ci-in ah tua tawh hong phut leh pate ni piangkhia hi a tomin. Tua man pate in tate bangzah a it hiam cih leh cidam ding, a maban ding khempeuh dong pate in kam tawh a gen loh hang nuntakna tawh lak hi ci. David ta Absalom a mel hoih in ah zong pil in a tha zong hoih hi. Khuapi kulh kiangah dingin ah Israel mite thukhen ding hong pai peuhpeuh aman huau in ah thunuam a hopih in nam in tak hoih taka hi in ah kum 4 ding bang tua dan a hong hih teh mi khempeuh in pakta in ah mite mai mu ahi. Tua khit teh a sim tham a, a mite kiangah bang gen hiam cih leh, thakhat thu in ah pengkul awging na zak uh leh na zak phet un, Absalom in Hebron ah kumpi sem hi ci-in awng un ci gen ahi. A sim tham in a pa langpan ding Absalom in na sem ahi. Pengkul kitumsak Absalom kumpi hi ci awngsak. A tawpna teh ka pa zo ing ei ci-a a lahna in ah a pa i zineu teng mawhpih, luppih ahi. A tawpna David galkapte le Absalom mite hong kido. Nasia tak hong kido. David in ah a tapa bangzah dongin it hiam cih leh a galkap mangte kiangah kamvai khak in ah gal sungah tangvalpa bangmah na cih kei un ci mawk ahi ve. Gal sungah ka tapa bangmah cih kei un ci-in a pa kamvai khak hi. A pa bangzah takin langpanin, a pa bangzah takin hawmthawh phial ta leh a pan a itna, a tapa tungah a itna a lungsim hiam lo in ah gal lak sa lakah ka tapa bangmah na cihsak kei un ci-in David in vaikhak hi. Absalom kitom teitei in ah tua tawh galsimna gal lelin a samsau, a vangneihna sam tawh singhiang tungah awk in ah tua tengah galkapte in that hi. A minthanna tawh si hi. A pan na sa mahmah in ah Absalom si ni-in David in tam lo hi. A tapa in langpan mahmah, a pa a mai lian a ding le a that lum ding zah dongah langpan hi ta leh a pa in a tapa si ni-in, "Aw ka ta, ka ta Absalom, Absalom," ci ngeungeu hi. Pate in tua zah in ah tate it hi. Pate itna hi. Ute naute, Sen gamah sakol leng hawl papi khat, a sakol leng tawh zi vak in ah, a sakol leng mun khat ah khin ah, amah pam a zia pai. Tua leh a zi sungah vantung lam pan bang hiam nah khat a kiasuk khat om in ah, gingdam kei ci. Tua laitakah a sakol in tua a van ging na ging a zak, lau lua mahmah ciang kisat in tai vingveng ci. A tai teh tua zi a pai kal ah, a sakol tai ciang tua a papipa a sakol leng delh in ah, pha nawn pak lo ahih ciangah tua a sakol leng khau man khan, tua sakol a kai ang kai zo lo, a sakol leng paisuak hi ci. Tua leh a pan tua khau mong len in ah, awm ta len ah, a khua sung teh kikai in ah, mi tampi takin, "Khah lel in, khah lel in, si ni teh, zan ni teh," ci. Ei, tua papipa khah nuam mahmah lo, a sakol khau len suak ci ve. A sakol a lau lua mahmah tai. Kongzing a tai suak a ciang mu khempeuh in lamdang san, a pheisa khong bang pen a bakbak a kikhei ta, a awm khong a si kong luang in ah, khua sung a si gim pekpak kei ci. Bang hang hih sakol leng hih zah taka len teitei a khah lo hiam? A bangci hiam? A tawpna teh Tua a sakol len sau ta hi ci a papipa pen khaumong len kawmsa in a si hi ci. Bang dia hih papipa in sakol leng tai pen hih zah khaumong len a sih lawh zezen hiam cin lamdang sa uh hi. A sakol leng sungah et uh leh sakol leng sungah a tangekno khat kisial a ihmu a om ci hi. Tua pen a kiat ding, a pang ding dah lua hi ciang a pa in tua khaumong len a ahi. Pate in a tate a it zia tua dan hi. Tua ahih manin ah tate in ah pate tungah itna thuk ding, itna loh kik ding hi leh mipilte in kithuk kik zo lo ding, kiloh kik ngei lo, kiloh kik ngei zo lo ding hi ci. Tua ahih man a thupi ah ute naute, tuni-in pate ni in ah bang gen nuam hiam cih leh, pate hong itna tua zah lian a, i pate cingin cing ta kei leh, gina'n gina ta kei leh, pate thu mang ding. Tua pen tuni-in ah khangnote zongin kuamah teng kihanthawn nuam a. Efesa a lian 6 a neu 1, tapidaw khangnote, tanute, tapate aw, Topa deihna bangin na nute na pate thu na mang un. Bang hang hiam na cih leh hih gamtatna in thuman ahi hi ci. Pa thu mang ding. Isaac in a pa Abraham thu mang hi. Tua ahih manin zingsang tungin tho bahin Abraham in Moriah mual pai ding kithawi a, a tapa Isaac paipih hi. Lampi ah Isaac in, Pa aw, nidangin biakpiakna pia dingin i hih teh tuute, meite keng hang a, tun i tuu ding koi a om hiam? A cih leh a pa in, Topa in hong sik ding hi ci. Paito, mual tungah tun takteh a pa in ah Isaac kiangah, tuu tangin nang Topa in zang ding ci hi ci. Isaac hen in ah, Isaac in bangzah dongin a pa thu mang hiam cih leh, biakpiakna tau mai-ah a kihen cip dong a pa mai-ah kam khat beek pau lo in a thu mang ci. Tua ahih manin ute naute, Abraham thupha, Isaac thupha i cih khawng pen a mawk om, a mawk pian hi peuhmah lo in ah, pate zahtakna le pate thumanna ngeungeu tawh a kizom ahi. David in a pa thu mangin a sanggamte galphual ah a om laitakin a sanggamte thum, Saul galkap, Israel galkap a tum takteh a pa in David kiangah, naupang David kiang, na pa, na ute gam sungah dam hiam, dam lo hiam, va vil inla va pai in ci sawl ahi. A pa thu mangin ah gam sungah gal laksa lakah David va pai hi. A taktakin gal lak ahi ve tua pen. Ahi a, a pa'n sawl ahih ciang David pai ahi. David pen Pasian in ompih in thupha pia in, Goliath hong that takteh pa thu mang ahih manin Saul in lamdang sa in ah, Goliath zo a hong ciah kik takteh bang ci hiam cih leh, bawi aw, tangvalpa aw, na pa peuhmah in kua hiam a cih leh, David in bang gen hiam cih leh, Jesse hi ci hi. A pa thu mang ahih man a pa vang pia kik ahi ve. Amen. Tua ahih man ute naute, tanute, tapate in ah pate thu mang ding. Pate in hong it bek hi lo, en zong pate thu mang ding. Ka zak ngei khat, Vuandok Gin Za Cin in a tapa Song Theu ci lai sungah ka mu hi, ka sim kha. Song Theu le midang khat zum a thu kinei in ah, tua le Vuandok pa in ah a pa lelsak ci. A dente inn ci in, inn a tun khit phet uh, a pa Song Theu in ah a tapa kiangah, Vuandok pa kiangah, "Hei, Gin Za Cin, ka tuibuk va la in," ci. Sawl, Vuandok pa zong tuibuk la ding a tai thiangthiang in ah pia lian. A pa'n bang gen hiam cih leh, "Den nang hong zo, tun ken hong zo," ci ziau ci ve. Tua ciang i mipil masate khawng zong maw guai, a pate khawng maw zahtak lel hi ei. Kaptelte pa Gin Thual, Siavuan Dongnote pa hi ei. Doctor Dongnote pa. A sih dingte a tate kamvai khak in ah, "Ka sih khit teh no lamah hong nunghei kik ding hing," ci ci ei. A pa si, a sih khit teh a tate khuasuak lua kei-a mipil misiam mihau a om zangzang uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Doctor Dongnote unau teng in a neu a kipan a pa thu mang ngiat, a kawi a mam, a suk a to a mang ci mawk ahi ve. Tua ciah a pa lungdam lua mahmah in a sih ding teh, ka sih hang ka sih khit teh tate aw lunghimawh kei, no lamah hong kihei ding hi ci, ci mawk ahi ve. Tua zah dongah pate in ah tate thu mang ahih ciah tua zah vei ahi ve. Tua ciangah i Zopaunak ah bang om hiam cih leh nu le pa thu mang a nah lawh beek ci. Tua ahih manin ah tuni in ah pate thu man ding, i mipil masate, i pate dong pen pate thu a na mang ngeungeute uh hi. Pate zahtak ding. Efesa lian 6 a neu 3, nangmah in nuamsa in leitungah na khan a sau theih nading na nu na pa zahtak in, thuciamna tawh kipawl a masa bel thukham hi. Pate zahtak ding. Ei mite bel nu le pate zahtak kisiam khol lo in, ei dan hi kei ci bang khat a tuat pong hiam? A hiang ei tawh kinai Kawlte, Kalate, Koreate, Japante khawng pen a nu zahtak mahmah hi ci, tangthu-te a maw. Nu le pate zahtak uh hi ci. Pasian zong a koih uh hi ci. Ko bang nidang in ah ka veng uh Lawaka le custom ah Kawlte a om lai un ah, a tate uh tawh sang kah khawm kikhawl un ah, sang a tuah uh ciang le sang a pai ding uh teh eite tawh kibang lo ahi ve. Ei bel i van man in ah pai in ah, amau pen a nu le a pa mai ah, a khe mai khawng ah om phot cih khawng, tuate a nu le pa mai khawng ah a kheu khep pha deuh cih khawng amau dan khat om in ah, ei tua ci thei khol lo in ah, a bel i masa kilui zia, pa ken a guh kheu thei a cih dan ah, ken hong pak ta lo. In Kawlte khawng in a nu a pate zahtak mawk ahi ve. Kei bang ka tan 4 dong ka kapi custom-te khat, a tapa Sawi Thu a kici khat, a nu le pate amau dan hi mai in um in, amau a tuam deuh ci zong hi tua, a Kawl dan khat ahi mai ding hi. Zahtak mahmah. Sang a pai ding teh a nu le pate mai ah kun. Tua khit teh a lup ding teh a nu le pa ka dawh ahi ve. Eite tawh kibang het lo ahi ve. Amah tua ci tangtang ahi ve. Tua ahih ciangah Kawlte khawng hi, Kalate khawng maw, nu le pa zahtak pha deuh tawh kibang e. Tua ahih ciangah eite zong ute naute kisin mai le hang nu le pa zahtak dan kisin mai le. I Kam Ngin a kici, Zogam ah ulian ahi lai in ah, kum khat khat vei a pa omna khuasak ah ciah in a pa zahtakna pia hi ci. A pa thu dong tangtang in a pa'n a ut bangbang in a thu hilh in tai zel hi ci. A pa bangin khat veivei tai ziazia ciah amah a cing galkapte'n lamdang sa ci. Ulian ei mi sungah mipil masate'n a nu a pate khong zahtak mahmah hi e. Nu aw pa aw mah ci tangtang ahi. Tua ahih man ute naute, i nu i pa a dam laite diakdiak bangin ah nu le pate zahtak ding, a thu mang ding, pahtawi siam ding cih tuni in pate ni in ah Topa min in ah i kihanthawn nuam hi. Pate it ding, kem ding, vak ding. Piancil a lian 45 a neu 3-na ah Joseph in ah a ute'n zuak, a zuak khit ciangah amah Pasian lamto in ah Egypt ah uanzi sem. A sanggamte tawh kum 20 ding bang kihalto ding uh ahi ve maw. Tua tawh pai toto in ah a tawpna teh Kanaan gam ah kial tung. Kial a tun takteh a sanggamte an tawh dia Egypt ah hong pai in ah, Joseph in a sanggamte a muh teh haih vet lo, a vekpi a tel sitset. A u pen pan a, a zom dah a vekpi a man thei sitset ahi ve. Aw, hua pen tua pen dum sung khiat lai a, hua phangphang pa pen tua ahi ve, hua pen tua ahi ve, Reuben in tua cin a man dawng kik a, a man a vekpi a thei sitset lai hi. A hiang cim in pil in pau vet lo ahi ve. Joseph in ah a sanggamte kiangah it lua mahmah, ngai lua mahmah ih ciah kilak pak lo in ah a zia tung teng khawng kidong in hi. A tawpna takteh a sanggam teng an ne dia kigualsak diudeu in ah, amah a mong a om in ah, om thei nawn lo ahih ciangah a sanggamte kiangah kilak khia vet in, khitui naptui tawh, na sanggampa uh Joseph ka hi hi, ci. Tua ci khin phet Joseph in bang gen hiam cih leh, i pa a dam hiam ci. Joseph pen nautum pen loin a tawpna nihna ahi. Inn lua ding zong hi lo, gam lua ding zong hi lo. Ahi hang i pa a dam hiam, i pa hiam la ni cin, a pa lan Egypt ah Pharaoh kiangah ngen, Pharaoh kumpi pan leitang hoih penna munah a pa koih in vaksak. Joseph in a pa vak hi. I pa a dam hiam, a ute mai a kipholak ni-a a kam masa pen i pa a dam hiam ci hi. Ute naute, tua pen khum mahmah, ngaih mahmah sa hi. Tua ahih man ute naute, pate a dam lai-in ah a lungkim nading, a lungdam nading gamta in ah, pate pen it siam, kep siam, i vat siam ding pen thupi mahmah ding hi. Piancil 27 le 27na sungah Jacob in bang gen hiam cih leh, thupha a ngah theih nading a pa Isaac in zang, Esau kiangah, nang thupha kong piak theih nading, ka sih ma nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin an lim hong bawl inla ka nek dingin hong paipih in ci. Nang thupha kong piak theih nadingin kei a ding an lim hong bawl in ci ahi. Tua pen Jacob in a theih takteh a upa gamvak kalah aman a dang khat na na bawl in ah, a upa kinei in ah, tua tawh a pa, a upa thupha teng a pa tung pan aman na ngah. Tua pen bang pan hiam cih leh an lim vakna pan a pa thupha na dong ahi. Tua ahih man ute naute, tuni in ah nu le pa a dam lai, a nei laite hampha mahmah, hampha mahmah uh teh. Supna le kisikna a om lo theithei dingin a dam lai na nu na pa uh, na pi na pute uh an vakin itna lak, tua pen leitung ah kikhial lo thupha ngahna hi cih tuni tua kihanthawn nuam ing. Leitung bup ah innkuan nuam thu a kigen nak leh Japan gam in a khatna ngah den ci. Japan pen gen lo thei lo hi ci. Hun khat lai in Japan gamah guta tam in ah, migilo tam lua mahmah ahih manin ah, palikte in zong cih nading thei lo in ah, guta khat a man zo peuh Japan sum 30 kipia ding hi ci. Tua ahih manin ah, min guta zong in guta man palikte kiang puak peuh leh 30 ngah hi ci. Tua leh unau khat, a nu a om nawn lo, a pa tawh amau gel bek uh. A pa uh zong na sem zo nawn lo in ah, cina in ah, gawng phiphia in ah om. Tua leh a tate zong nasep a zon uh hang nuntak haksa lo ahih man nasep ding mu zo lo hi. Tua mah a unau in ah thu kikum in ah, a u in ah bang gen hiam cih leh, palikte kiangah pai ni in ah, kei guta ci ni, nang paipih inla, sum hong kipiak leh tua sum tawh nang i pa na na vak in ci. A nih a kikum. A nau in u kei ci zaw ni ci. Hi kei, kei a u hi, nang i pa tawh na om inla, i pa nang na kem in na vak in ci. Kikum kum uh, tua khit takteh palikte kiangah pai uh in ah, hi guta hi ci. Kilaksak in, tua leh palikte in ah a sanggampa pen dangka 30 pia. A upa pen palikte in khih in ah pai. Dangka 30 a ngah khit phet teh tua a sanggampa a khitui luang hi ci. Palikte in lamdang sa in, mite in sum ngah leh lungdam in nui kei in, nang bang hang kap na hi hiam? Sam in hoih taka thu a dot leh, gen ngam pak lo. Bang hang kap na hiam? Sum na ngah teng bang hang kap na hiam? Gen in a ci leh, tua pan bang gen hiam cih leh, palikte aw, hong dong na hih manun hong gen ding hi. Ko gel unau hi ung, ka pa inn ah om hi, ka pa na sem zo nawn lo hi, ka pa teek ta hi. Ahi zong i gam sungah nasep ka zon uh hang, i khua sungah sep ding bangmah mu zo lo ka hih manun ah, bangmah nek tawm ding nei lo ka hih manun, ka pa zatui lei nading beek, ka pa an kam khat nek nading beek, ni khat a nuntak zawh tuam khak leh ci a, haksa lua ahih manin ah, ka cih nading uh thei lo in ah, khat guta in ki-ap leng sum ngah ding, tua tawh ka pa zatui ding le an ding lei zo ding ka hih manun ah tua ding a ko khat hong kipiakhia hi ung a cih teh, palikte in lamdang sa in, hih banga hun haksa hun gilo sungah Japan gamah hih zah dongah pate it a, pate kem a khoi-ah a vak nuam hih bang mi a om leh, om ahih leh, ci-in ah lungdam lua mahmah uh in ah, kumpi tungah puakto in ah, tuate unau le a pa inn khat, huangpi khat pia in ah, kumpi in khasum pia in ah, Japan gam sung khua sung tengah zinsak kawikawi in, tate in pate a itzia ding ci-in ah innkuan thugen in ah tua unaute vanleng tawh paisak kawikawi hi ci-in ah tangthu sungah om. Tua ahih manin ute naute i kideihsak ah, khangno nu le pa a nei laite, pi le pu a nei laite in na nu na pate uh pil in pil ta kei le, siam in siam ta kei le, cing in cing ta kei le, khasiasak mahmah ken la lungkimsak un. Tua in leitungah nuamsa khansau nading thupha taktak i cih tua hi. Amen. Khansau mawkmawk hi lo in om nuam ding, nopna ngah ding ahi tua pen. Siapi Tuan No in ah, Sia Thang Za Tuan in ah, unau li le, unau thum le li a phate lakah ka et etteh, nu le pa a lungdamsakte mah in thupha ngah hi ci-in ka mu hi ci. Kawlte paunak ah, na nu na pa vak inla a sih ciangin kap nawn kei in ci. Sia Thawng No in ah, Tahan a Sia Thawng No in ah, ka pa sih lai-in ah hong kihanthotna salmon le khuaiate sangin ah a nuntak sungah bawng khat ko a an ka nekpihna le keima guat tektek puantung silh lum silh kawma hankuang sungah kisial pen in ka lung hong kimsak hong hehnem zaw hi ci. Lawibual a Pa Suan Kham Khan Suan, a tate ko sangkah khawm Mamungte, Canada a om, a pa hopih, kiho in ah, Pa aw, na deih bangbang na lei inla, sial khat zong hong gawh nung, na dam lai-in. Na deih gen in, na deih bangbang pen, na site bangmah kong hih zawh nawn kei uh leh khasia kei nung, khasia kei in. Ahi hang, na dam lai-in ka deih, na deih bangbang hong hihsak nung. Sialpi khat gawh in ah, sum zong khak uh in ah, hih in. Tua pen minthang peuhmah in ah, a site bangmah kihih nawn kei zong lungkim huai ahi. Tua ahih manin ah, ute naute, ngaihsunsun ing. Pate'n bangzah hong it, en pa tawh bangzah thupha bawl kik cih khong ka ngaihsut teh, i tei mahmah lo, i khasia suak kei. Lawibual a ka sangkah lai un ah, i nuntakna zong la haksa ahih manin ah, laihuan ding sial in ah, ka nu le ka pa in ah buhsih nek nading hong vaihawmsak ngiat ahi. Antang leitawi zong ngiat ahi ve laihuan sungah ding. Ni masa ni ta in ah ak hong gawhsak in ah, a zing ciangah meh ding tawh hong khensak uh hi. Lai i uk kei bek a hi in maw. Ta, pate, nu le pate'n tua zah tate i pil ding le khantoh ding hong deihsak mahmah na hi tua pen. Nung phawkphawk san panin ah ka neh lo suak kikkik ahi. Tua ahih ciangah pate, nu le pate, tate bangzah deihsak cih pen, tate'n kitel ban mahmah lo, i kum hong tam semsem le damdam a mong khat kimu pan ahi. Tua ahih manin Pasian mai zong ka kisuan mahmahna tampi om. Ka pa ka khasiatsakna a om ding hiam? Ka pa a dam lai-in bang pia ngei ka hiam? Kisitsit in ka lungsim neu peuhmah hi. Tu khawngah Pasian nasem cingtak takte le i omna khawng i pate'n hong thei le bang a ci tam ci khawng, i nute'n hong mu le bang a ci tam ci khawng, i pate'n thokik in minute 5 bekbek kimu in kiho dih leng bang a ci tam ci khawng. Tu khawngte i kua tam pian man hiam? I nu le pate khawng kimang matmat in hong suak kikkik uh in mete. Tua ahih man ute naute, na nu na pa a dam lai-in limtakin kemin khasiasak ken vakin, kisik a om lo penpen tua mah hi. Amen. Tua ahih manin a ute naute, tuni-in ah pate ni-in ah, pate lampang pan, nu le pate lampang panin ah zong i sep i bawl ding lei ding mun tampi tak om kha inteh. Lai Siangtho sungah dena Efesa a lian 6 a neu 34 ah bang gen hiam cih leh, tapidaw nu le pate in zong tanu tapate Topa deihna bangin makaih in pantah un ci. Tua man D.L. Moody in bang gen hiam cih leh, Nu le pate aw, Kha Siangtho tawh kidimin om ni. Tua hileh tate in Kha Siangtho tawh kidimna thu hong dong ding uh hi, ci. Tuni-in ah, a diakdiakin ah, pate ni-in ah, i pate hong itna, i pate hong khualnate, ute naute, lian lua mahmah, thuk kik ding hileng thuk kik zo ngei lo ding hi a. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, nu le pa a dam laite in ah, na pate tungah thupha dawh in ah, thu kingensak un. Na pate in sum teng khat hong piaksak, a kam pan uh a gingkhia, a lungtang pan a hong pai a kam tawh hong gingkhia, thupha i cih pen thupha taktak hi. Pate thupha i cih pen bang hiam cih leh a tawpna, thupha i cih pen vanlehna, inn le lote hi masa lo ahi. I pate lungsim pan a a kam uh a hong pusuak tua thu a pha pen ahi ve, a manpha pen maw. Tua ahih ciangin Noah in a tate, leitungah lo kho masa pen Noah ci ve, Lai Siangtho sungah. Lo kho, tua a lo pan a piang lenggahte aman, lenggah tui a dawn leh kham. Kham in a lu le taw phawk lo a, lumin ihmu. Tua leh a tapa a laizang pen Ham in mu. A muh teh a pa zahmawh dawk ahih ciangin a nuihza in nui ci. A pa pen khuaphawk lo a, lu le taw thei lo a, a lum hi. Tua a tapa a nuai lam teng a muh ciangin a nuihza hi ci. Tua leh a sanggamte nih kiangah Sem le Jafet sam in, en dih ve vo, hua i pa puantel hual kuen lum ci a nuih leh, Sem le Jafet in a pa i zahmawh dawk pen puanza la in khuhsak hi ci. Guai, a lamdang mahmah. Noah hong khanlawh ciangin a tate thum sam. Ham, hamsiatna ngah ta hi. Sem le Jafet ci thei in leitungah nuamsa uh ci hi uh. A cih leh tua a kam pana ging thupha pen Sem le Jafet in ngah takpi uh in ah, lo kho uh in ah, khaici khaivui tampi tak, an tampi tak la, gankhawh in pung ziahziah. Ham in hamsiatna ngah in ah, tangthu siamte in a genteh, tu laitaka mivom Africa namte hi deuh hi ci ama suan khakte. Tua pen a pa i samsiatna hi zen ahi. Isaac a tate nih a mai-a om. Tua pen a kam tawh thupha a piak ahi ve maw, a lungsim tawng pan a kam tawh thupha a piak ahi ve. A tungah khut nga in ah, thupha ngah ta in, na suan na khakte in thupha ngah ta hen, leitungah gualzo in, ci dektaka thupha a piak leh Jacob tungah thupha khempeuh piak thei piak maw, khempeuh a piak. A denteh a sanggampa Esau gam sung pana hong tung. Thupha a nget leh a pa Isaac in ah, nuai ken, nang hong sa den, na sanggampa tungah a vekpi a pia khin hi veng a cih leh, Esau in a puanbal kek in ah, pa aw, kei a ding khat beek om nawn lo ding hiam, khat beek om lo ding. Ka pa aw, hehpihna tawh kei a ding khat beek om lo hiam? Om nawn kei, mite sila in om in ci. Tua bek ahi. Ute naute, pate tung pana thupha i cih pen i muh theih inn le lo, van le na hi masa kei. A kam pan uh a thupha hong piak ngiat pen thupha taktak ahi aw. Amen. Tua ahih manin ah, tuni khangnote na nu le na pate uh kiangah, na inn uh panin ah thu kingensak un, thupha kipiasak un. Tuni pate ni manpha mahmah ding hi. Na hih theih leh an lim bawl un. Ei khasum khawng sang cilin leitungah mihau pen kisa pan, zu khawng nek loh phamawhsak pong in mete. Pate khawng awlmawh lo in, i pate in hih thiamthiam a sang hong kahsak, leitawi zong a sang kahsak, inn le lo a duh a deih nangawn amau ne ngam lo, dawn ngam lo a, hih thiamthiam a khasum kham lopi mah, huan than san tong khan phiatpih vive hi fiang tua khangnote. Tua pen ute naute, pate tua thupha pen lian mah. Tuate tawpna lah bang gen nuam ka hiam cih leh, i pate pen bangzah in ginan gina ta kei leh, pate lamah Pasian om ngiat hi e. Pasian pang ngiat ahi. Tua ahih man ute naute, pate tungah Pasian thupha a kimin a Topa'n koih a, mipilte in bang gen hiam cih leh, amau Pasian in hih leitungah thukhunpi khat khung in ah, principle pi khat paisak in ah, tua pen bang hiam cih leh, na nu na pa zahtak in, Piangthak piangthak lo kisai lo hi masa lo. Leituat nuamsa a na kha na sau theih nadingin na nu na pa zahtakin cih tua pen leituat thukhun piak koih ahi ve Pasian in. Tua hi cianga piangthakin piangthak ta kei leh nu le pa a zahtak limlimte a daupai ama vang hi mawk ahi ve maw. Tua hi mah ute naute tuni inah Siampi a lian 19 a neu 32, note in samkangte mai-ah na kun ding uh a, putekte maitang zahtakin note na Pasian uh na kihta ding uh hi. Keimah in Topa ka hi hi, Topa in ci. Samkangte mai-ah na kun ding uh a, putekte mai-ah maitang zahtak un ci. Tuhunte hihte pawl kul semsem, kisam semsem le kilawmsa hi. Samkangte mai-ah zahtak ding. Samkang pen, samkanna pen Pasian thupha hi ci hi Lai Siangtho. Na zahtak un. Na nutek na patekte maitang na zahtak un. Pasian na kihta un. Keimah in Topa ka hi hi, Topa in ci. Tua mah ute naute, i leitung pate a dam laite inah na pate uh kamdawng khial kei un. Na pate uh hawmthawh kha peuhmah kei un. Na pate uh sang pilzaw siamzaw in buaikhawkna a sangzaw na nei phial uh zongin pate tunga thupha pen no tungah hong tun thei nadingin a tuni inah pate thu mang ding, pate it ding, zahtak ding, tua khit teh pate pen vak kik ding, hamtang ding. Laibu sung, pate ni-a laibu sung khat a kigen khat. Siavuan khat inah a pa hawmthawh in hap lala thapai ci. Pa lawmlawm nang taktak ci, gina kei taktak ci, thei kei taktak ci, ci den kei ci. A tawpnate a pa zong khasia lo mahmah in ci, lumvat kawmah, ka ta aw, hih zah a hong hawmthawh hai hong ci den kei na hih leh, kei na pa khat in nang doctor siavuan khat hong nei buang hi veng, nang doctor khat inah siavuan bangzah na piangsak a ci leh a tua dawng thei lo ci. Tuate i pate khawng maw ute naute, i langpan nop hang kilangpan zo ngiat lo ding. Topan amah tua vang pia ngiat. Ama tungah Pasian thupha, van thupha, lei thupha om ngiat. Tua ciang tua thupha tawh i ngah theih nadingin, pai bang le tui bang i lak theih nadingin a lampi pen Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, na nu na pa zahtakin, a thu mangin, tua pen leitung khansau nading ci ve. Thupha i cih tua hi ve. Thupha taktak, a laigil taktak, leitungah nuamsa khansau ding cih khawng pen a khansau mawk ding hi lo. Leitung i nuntak sungah hih Lai Siangtho in na nu na pa zahtak in leitungah nuam na sa ding hi a cih takteh, bang ci a teh, nuamsa cih takteh, cidam, i lungdam ngiat, i tawldam ngiat ding a ci ahi ve. Tua pen thupha ahi ve. Pawlkhatte hau mahmah in a lungdam lo, i hoih mahmah in a sungah tawldam lo hi mawk om thei. Tua pen thupha hi lo ahi ve. Nu le pa tung pana i ngah thupha i cih pen bang hiam cih leh, cidam ding, khansau ding, tua pen i lungnuam ding, tua thupha ahi ve, tawldam ding. Tua pen nu le pate tungah Topan a koih hi ei. Tua ahih man ute naute, a diakdiakin ah tampi gen ding hi leh i gen ding tampi tak om in cin, ahi hang tuni-in ah a diakdiak khangnote bang, nu le pa dam laite bang i kiphawksak nop, i kihanthot nop diakin ah, nu le pa a dam laite hampha mahmah, hampha mahmah uh teh, na nu na pa tungah thupha na na dong un, lungkimsak un. Sang na tuahte nasep uh huh un. Maw, sang na pai ding uh teh, pa kei pai ta ning ei, nu pai ta ning ei. Na tun uh teh kei hong tung ta ing ei, bang na hih ding kei a. Puan teng, uniform teng suak hen, lawn phei a, thungip teng a pam a lawn phei na, kawkek phei pa ci bang hi lo ding ei maw. Na pa pen pa mah ci ding, pawlkhat, oh, ka thahpa khawng ci pung ing ve. Ngaihsak hol lo kai ve ka ngaihsut. Nute khawng daw suh ci pung maw. Tua bang khawng zai mahmah e maw. Pa pen pa aw mah ci ding. Bangzah tan pilin siam mah teng pa mah ci leng pate a lungdam hi le lai ve. Pa khawng a kici ngau te a lungdam. Khatvei ka gen ngei, ka tapa, ka tapa neihsun. A neu lai-a a pau thei ci la, Sia Sing hong ci ahi. I tapa pau thei, a zak mun penpen tong sap hi dei ve maw. I tapa Sia Sing hong ci maw. Kigamla deuh siang ei le bawi. Hong khang toto in pa hong cih theih tek a nuam dan le la pen i thei mahmah lo. Nuam pong. Pa hong cih teh bel alu caw lei ni ei a kici lian. Tua ciah i pate khawng pen maw guai, a sam khawng kang phingphiang ta leh teek semsem leh ithuai semsem, ngaihhuai semsem. Tua ih cianga na pate pen pa aw mah ci ding, nu aw mah ci tangtang ding, tua zong a lung a kim uh hi lele amau maw. Tua khit teh hih inn i thupite bangah note na hih thei uh leh tu le tu tawh nong ngaihsun khol ding, khol khinkhian dingin ah pate a ding letsong no khat thupha dawn a ding, pa thu ngetsak o, thupha hong pia uh ci ding. Tua pen nakpi taka thupi hi. An khawng nek khop khawng ciang zong na pate uh suah lel ding, en zum ngaihsut mawk in mete. Na nute khawng suah lel ding hi. Pa an min nai lo maw, nu an min nai lo maw khawng peuh ci zaw sawp in mete. Ka puan nin sia nu nang sawp nai lo maw peuh ci zaw sawp mawk in. Tapidaw khangnote pen nu le pa a it siam, a zahtak siam, a thu a mang siam ding le a vak kik, a kem a khoi kik siam ding. Tua dingin a Topa in i khangnote, biazi khangnote thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih man kisik om ngiat lo ding. Na khang uh kilamdang sitset ding hi, ute naute, kilamdang ngiat ding. Tel lua hi hang. Lai Siangtho zong hilh hi maw. Tua ahih man ute naute, tua dingin ah tuni-in ah Topa min tawh a kihanthawn, a kigen nuam phapha hi hang. Tua ahih man Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, na pa thuphate ci hi. Na pa thuphate, tawntung mual liante thupha, tawntung mual neute sangin vanglian zaw hi, ci. Tua ahih man tuni-in ah vantungah i Pa, nambat khat vantungah i Pa Pasian hi. Amah in cikmah in ah hong nusia ngei lo a, hong khual a migi i Topa hi. Tua in i kha ading, i taksa ading hong khual i Topa hi. Saupi tak a mu i Topa hi. Tua khit tak ciangin ah i leitung pa mahmah zong, ute naute, i thupha nak pen i leitung pa tung hong tawn ding ahih manin, nu le pate tung hong luang ding ahih manin, tuni-in ah khangnote in ah nu le pate it siam, zahtak siam ni. Tua ci om ding, tua ci gamta ding ci zong a neng a tawngin a gen thei khang. A hiang Lai Siangtho in ah a huampi lah bulpi bang hiam cih leh tapidaw nuntakna hi. Leitungah na khan a sau theih nadingin na nu na pa zahtak in, a thu mang in, Lai Siangtho in ci ahih manin, tuni-in ah pate ni-in ah pate a it, pate hong itna, pate a manphatna le a thupitna gen ni ci leng gen ding tampi tak om kha inteh. I hun zong kiciang ta ahih man tuni-in ah kicing kei zongin ah tua teng Topa min tawh a kigen a kihanthawn hi ni. I genna khempeuh a thakin ah Topa in thupha hong pia ta hen.